poesia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá vazia, tamo sendo errado por cima da pica, a sua puta, tá v